Bonjour, donk nou retrouv nou pou lemision Anou Azir dan le biro de lonorab minis Patrick Assirvaden, ki pou zisteman donn nou so lavi, reponn a nou bann kestion lor sa problem de perdision delo la, ek osi koz lor enn de lezot problem ki ena dan sekter delo a Moris. Onorab Patrick Assirvaden, bonjour, bienveni dan sa nouvel emision de Télé Plus la. Mersi, mersi pou linvitasion. Mersi boukou ek felisitasion pou nominasion kom minis de titel enn nouvel fwa. E nou espere ki ou kapav ede a aport bann solision dan enn sekter ki bien, bien krisial pou tou bann Morisien. Donk, zordi, Patrick Assirvaden, dir nou ki to perdision delo dan Moris? Sif ki zot donn mwa, mo dir ou li bluntly, 62% pert lor nou rezo. Savedir, se kwa? Savedir, se si 100 met kib delo pe sorti dan tretman CWA, pe vinn kot ou, pe vinn kot mwa, pe vinn kot ninport ki dimoun ki pe ekout nou, 100 met kib pa rant kot dimoun la. Se zis mwins ki 40% ki rant kot dimoun la, plis ki 60% perdi dan nou bann tiyo, leakage, kase, trou. Donk, ou realize ki nou bizin prodwir le doub de seki enn dimoun bizin servi. Se pou set rezon ki nou rezervwar zordi, ou get li, li pe diminie, li pe bese so nivo de zour an zour, parski nou pe bizin prodwir le doub pou ki enn dimoun servi seki li pe bizin servi. Me ou pe dir mwa 62% to perdision delo. Otan ki mo rapel, lane dernier, selon seki bann sours ofisiel ti pe dir, to perdision delo ti ant 37 ek 43%. Donk, kouma ou pe vinn avek sa sif de 62% la azordi? Ou kone, bann sif ki'nn done dan letan, mo pa kone ki nivo, hein? Ou pe koz, dir mwa 37 ou 40%. 37 a 43, wi. Mo pa kone ki nivo sa bann sif la. Eski an espas enn ane, nou kapav dir li, mwins ki enn ane, nou sorti 40%, nou vinn 62%. Savedir, si nou sorti 40% e nou vinn 62% dan enn ane, savedir problem la pli grav ankor. Savedir ki nou ti pe perdi 40%, e set fwa si nou pe perdi 62%. Eski nou finn ogmant nou pert par plis de 22% an espas enn ane, ki grav. Bon. Le sif ki zot inn done dan letan, ki lansien gouvernman inn done, li vo sa ki li vo. Me mwa, bann sif ki mo ena de bann ofisie aktielman, kan mo'nn fer reynion, kan mo'nn demann bann ransegnman ki bizin, mo'nn gagn le sif de 62%, e mo pa'nn le krwar, mo'nn repoz lakestion, e zot konfirm mwa, atraver the Water Resources Unit, pa ke CWA, atraver Water Resources Unit, ki donn delo CWA pou ki CWA donn lepiblik, efektivman, le sif de 62% konfirme ki nou pert sur le rezo. 62%, donk ou konfirme le sif ofisiel azordi, savedir lor sak lit delo, nou pran li koumsa, lor sak lit delo, nou pe perdi plis ki 60% delo. E li paret ki problem la bien, bien grav preske partou, me dan Les li 74% de pert delo. Donk, Patrick Assirvaden, seki mo rapel mwa, 10 an de sela, nou ti pe dir ki le to de perdision delo, li 51%. Savedir li'nn ogmante de 11%, selon bann sif ki ou pe donn mwa la. Me avek lezinvestisman ki finn fer dan ranplasman tiyo, tousala, sa problem la, ale, li ti bizin at least diminie de 51%, li vinn 50%. Li pa kapav, avek investisman par miliar dan ranplasman de tiyo, li sorti 51%, li vinn 62%. Kouma ou explik sa? Ou kone, tou gouvernman ki'nn vini, inn sanz le program de pipe replacement program, li dan program tou gouvernman. Li dan mo plan osi. Hein? Bizin kontigne sanz bann tiyo. Fode pa arete. Parski nou rezo, se enn rezo ki ena plis de 50 an, 60 an, avek bann tiyo ena lamiant, bann vie tiyo ki demann sanze. Me sa ki arive, se ki le dernie pipe replacement program ki'nn fer par lansien gouvernman, e mo pa ti tro le koz sa pou lor la aster la, me piske lakestion se poz, se ki li'nn fer dan enn opasite total. Mo'nn sit le sif o parlman de 700 milion roupi, ki dernie program ki CWA, dernie program ki CWA inn gagne dan so lame pou li sanz bann tiyo. E sa kas la, Minister Finans, sa tan la, ti'nn donn li an de trans, 350 milion, 350 milion. E sa travay la, inn fer in-house. Azordi, Sa 700 milion la, bann dimoun CWA inkapab dir ki kantite tiyo inn sanze, kot inn sanze dan enn fason, dan enn rapor prop, komie inn peye, ki kote inn met sa, e Pierre, mo sir ou bann dimoun ki pou get nou, e osi, mo sir ou'nn pase par la, ou'nn trouv gro gro tiyo lor later partou, inn mete andeor. Dan karo kann. E dan karo kann, pena sirveyans, non, nou pa kone. Savedir si enn kamion pe pas laba, sa ler la, li kapav ramas tiyo la, li ale. Li ramas tiyo la, li ale, e mo dir ou enn zafer, eski ou kone ena bann fe de kann, dife inn pran dan kann, inn bril tiyo. Alor tiyo la, inn met lor later partou, Morisien trouv li partou, à la vue, au su de tout le monde, li enn danze pou lasekirite bann tiyo rezo de CWA. Tousala inn fer dan enn opasite total. Les 700 millions, mo servi enn mo toultan. Les 700 millions ont été engloutis. Koumadir, zot inn fer enn kour de pas-pas, 700 milion inn ale, kot inn met tiyo, eski linn rant dan store, linn sorti dan store? E pa mwa tousel ki pe dir sa, Mervyn. Ena enn rapor lodit intern de la CWA ki vinn donn so rapor, li dir sa pipe replacement program pe fer dan enn fason ilegal, dan enn fason opak. E ki'nn ariv li? Linn bizin kite ale, zot met li deor, preske met li deor, inn arsel li, ki zordi, mwa, mo pena repons pou done kot sa ete, se lanket ki kapav determine avek lansien general manager de la CWA e lansien gouvernman, lansien minis, kapav vinn dir, be, kouma inn fer sa pou 700 milion, e zordi, le problem ankor antie, nou'nn ariv 62%. Me eski ou pe koz klerman d'enn problem d'opasite, de mank de transparans, probableman bann maldonn, parski nou pe koz bann lanket ki FCC pou fer lor proze ranplasman tiyo. Be eski enn odit, par exanp, pou fer oubien ankour la, pou kone zisteman konbien de miliar, mo pa pou dir anglouti, me inn servi de fon piblik pou le proze de ranplasman tiyo, parski nou bizin gagn sa sif la pou kone kouma nou'nn sorti 51%, nou'nn ariv 62%. Definitivman, pou bizin enn odit kelkepar pou vinn reponn. Me selman, mo pa le ki odit la fer par bann mem dimoun ki inplike dan travay la. Koumadir, mo pe demann, dan enn fason, mo pe demann, koumadir, bann dimoun ki'nn fer bann maldonn, zot mem fer lanket. Se pou sa ki, par exanp, sotan du coq à l'âne, si ou permet mwa, rezervwar Cluny. Mo'nn demann enn rapor intern par bann ofisie intern ki pena nanye pou fer CWA. Mo'nn pran enn oditer, enn ex-director of audit, mo'nn pran bann avoka, mo'nn pran bann inzenier ki vinn donn mwa enn rapor indepandan lor sa ki'nn pase. Parski dimoun CWA mem, li pa kapav fer lanket lor limem. Donk, wi, pou ena enn odit, kot nou pou kone, dan letan, les 5 dernières années, les 7 dernières années, be, kantite tiyo inn fer, konbien miliar nou'nn mete dan ranplasman tiyo, parski nou pou ena, nou osi, nou pou ena enn program de pipe replacement program ki pou sorti la, parski sa bann tiyo la, les le pase, me bizin kontign sanze mem la, pou ki nou aret sa fwit la, pou ki nou aret sa problem dan nou distribision la. Zisteman, ou pe koz sa, be konbien kilomet tiyo il nous reste à remplacer e konbien de miliar sa demande? Otan ki mo kone, avan 2014, ti ena bann etid ti fer kot sertin exper ti pe dir, be pou bizin enn investisman de 7 miliar de roupi pou refer rezo tiyo dan Moris. Be eski ou kone zordi, valer dizour, konbien kilomet tiyo bizin ranplase e ki linvestisman sa pou demande? Se sir ki nou'nn depas le 7 miliar la. Le montan de 7 miliar, petet kelke zane de sela, me se pli le ka azordi. Li'nn vinn boukou miliar. Mo pa le aret enn sif, hein. Kantite tiyo nou pou bizin, se ki, se toultan enn rezo. Get ou'nn fek dir mwa taler la, 74% dan les. Dan lenor osi, li parey. Dan lwes osi, li parey. Lenor 62, wi, Port-Louis 58, Plaines Wilhems 64, Basse Plaine Wilhems 70. Tou sa sif ou pe dir la, tou sa sif la, se inkietan. Kifer li inkietan? Parski nou pe perdi delo. Donk, pou bizin enn lodit, nou pou kone. Nou pou kone ki kantite reste, ki kantite, li boukou, hein, li pa pou fer lor enn an, li pa pou fer lor kelke mwa, li pou fer lor plizier zane, sa. Me nou bizin enn plan a kour term, mwayin term e lon term, pou tou ki nou get nou rezo konpletman dan so globalite. E lerla, nou put, kouma Angle dir sa, Angle dir, "Put your money where your mouth is." Savedir, kot problem la pli egi, pli irzan, be laba mem CWA e Wastewater Resource Unit, nou pou met kas, nou pou met resours pou ki nou kapav aret sa lemorazi de nou perd delo la. Bann manm piblik, aster nou vinn lor perdision, bann ti perdision ki ena, me ki kout boukou a Leta, o manm di piblik, ek nou perdi boukou delo koumsa. Souvan bann manm di piblik telefonn sa hotline CWA la, ek kan zot trouv ena bann perdision dan zot landrwa, mem pa dan zot landrwa, zot raport li, me ena plas sa pran 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa pou ki repar li. Ki explik sa retar lalimaz, sa retar pou kapav ranz sa bann tiyo la? Parski le pli vit ki zot fer li, le mie, non, Patrick Assirvaden? Eski se enn problem sistemik, pa proses bann plint kouma bizin, oubien enn problem pou al fer bann travo la? Mo bizin et fran avek ou, enn tan CWA la, mo pe etidie inpe lasitiasion, ki 2 mwa edmi, preske 3 mwa mo la. E CWA, se koumadir enn Leta dan enn Leta limem. Sa ki mo konpran. Mo konpran ki lansien General Manager Central Water Authority, se CWA, li pa ti reponn o minis de titel ki ti la, li. Li pa ti accountable to the minister, to minister, nanye. Li ti roul lor limem. CWA pran so desizion par li, li desid sa ki li le fer, li pa vini mem, non. Depi kelke tan, depi mo'nn vini, CWA, mo zwenn zot dan fason kotidienn. Savedir toulezour. La, mo fini avek ou la, mo pou al zwenn CWA dan enn crisis committee la. Kot tou bann responsab la, e mo poz kestion ki bizin, e nou pran desizion ki bizin. Donk, pa fini ena sa. Mem so call center, mo pa satisfe mo isi, fason call center CWA pe opere. Mo'nn demande ki nou sorti 13 dimoun ladan, li vinn 31 dimoun la. Pou kapav reponn a latant di piblik. Mo'nn swap de sif la. 13 inn vinn 31, e si bizin ankor, nou pou met ankor. Donk, kifer mo'nn fer sa? Parski sa call center la, limem linterfas ant le piblik e la CWA. Kan ti ena zis 13 dimoun pou proses de milie de plint. Wi. Donk, mo'nn demann grandi sa. Mo, enn. Mo'nn demann deziem soz, mo'nn demann ki nou ranforsi lekip operasion. Parski dime ou telefone, ou dir ena enn fwit devan ou laport. Sa dimoun ki travay dan call center la, li pran sa konplint la, li donn sa loperasion. Loperasion bizin sorti. Aster la, si sa lien la pa fer kouma bizin, loperasion li, li trouv sa, apre li res, li fini ar sa. Be non, pa pou ena. Donk, mo'nn demann ki loperasion, so lekip loperasion, inn ogmante. Si ti ena sink team par zone, li'nn vinn 10 team par zone. Si ti ena de team par zone, li'nn vinn kat team par zone. Donk, mo'nn demann dan sa sis zone ki nou ena la, dan Moris, mo'nn demann grandi sa team pou repar bann leakage. Biensir, li pa sifi. Pou ena ankor enn de. Me omwin, nou pe atenn le maximum ki ena e nou pe atenn bann, sirtou bann main. Ou kone parfwa ena bann main ki exploze, bann gro tiyo la. Wi. E sa ou perdi boukou an 1 minit, hein, ki enn ti perdision. Donk, priorite nou pe donn bann main kot ena bann gro tiyo, kan sa eklate, kan sa gagn problem, me sa, an lespas de mem pa zer, mo expect ki an 30 minit, 40 minit, nou lekip bizin rant laba pou fer sa. Neseser pe fer. Par exanp, mo pou dir ou enn problem la, dan sa lemision la, nou'nn pas enn video kot Au Bout du Monde, ou kone, depi 8 an, ena enn tiyo ki'nn kase laba. Delo pe perdi depi 8 an, misie Assirvaden. Mo krwar ou, mo krwar ou, plizier dimoun avoy mwa bann video, zot avoy mwa, zot an kontak avek mwa, zot montre mwa ki depi 7 an, depi 6 an, depi la ou pe dir mwa 8 an, ki, koumadir, finn, kouma mo dir, pa enn lese ale sa, koumadir, enn lav lame. Hein, nou pe koz delo, mo pe koz lav lame. Zot lav lame, sa, savedir personn pa responsab, personn pa care pou sa. E la, nou retrouv nou dan enn sitiasion kot nou ena enn stres lor delo grav, nou ena enn lasesres grav, nou ena lapli pa pe tonbe, nou ena dimoun pe bizin delo, nou ena nou bann commitment sosial, ekonomik dan lepei. Donk, ena bann planter legim ki pe bizin. Donk la, nou pe trouv linportans ki ena enn bon zestion delo, ena enn bon zestion distribision CWA, ena enn bon zestion nou bann rezervwar, parski ou kone dan Moris, a premier vi, enn gran rezervwar, pou sorti kot li ete, pou li al kot enn dimoun, li pe perdi 62 poursan. Me si ti ena enn rezervwar interimer, enn servis rezervwar, kouma nou dir, ant lepiblik e sa, lapert, a mon avi, mo pa enn exper, ti pou mwins. Parski kifer? Parski li mwin long. Donk, tousala nou pe travay lor la, pou ki Mo pe travay, kouma dir, enn tipe pou lapre lasesres. La nou dan lasesres, nou bizin pre pou ki lasesres fini, nou ena bann nouvo plan ki nou met an plas pou regle an parti sa problem. Ou'nn koz bann gro tiyo ki kase, ki bizin atann a sa, me seki mo konpran mwa, e lakoz de sa, se pa selman lerwi, li pa zis rouye oubien tiyo la kase, tousala, se bann tiyo ki'nn fek ranplase isi ki pe kase. Lakoz seki inn donn tou kalite brikoler kontra pou fer travo CWA, oubien bann kontrakter mem, ena enn lese-ale terib dan fason ki zot fer sa bann ranplasman tiyo la, parski pena enn bon sistem de sirveyans de bann inzenier de la CWA pou gete vremem si bann travo la pe fer. Donk sa osi, se enn problem ki ase grav ki bizin rezoud. Bann kontrakter pa fer travo kouma bizin. Sa ki ou pe dir la, se enn laverite la, sa. Sipervizion. Hein? Get sa. Ou kapav explik mwa, kikenn kapav explik mwa, ki rasionel ena deryer ki nou mont enn rezervwar, apre 16 mwa, rezervwar la ena 25 fisir? Enn rezervwar, enn proze ki'nn kout 74 milion roupi. Kikenn kapav explik mwa, apre 16 mwa, enn rezervwar, li vinn useless, bizin kraze? Sa enn. Deziem zafer, kikenn kapav explik mwa ki nou'nn depans 700 milion de roupi? Nou pa pe koz 1 milion, 70 milion, 10 milion, 700 milion lor enn proze, ena plizier. Bann tiyo lor later partou, me ou pa pe met sa bann tiyo la a risk? Ou pas enn tiyo dan san de kann, alor ki nou kone dan Moris, avan ki koup kann, bril kann. Dan lenor, sa tiyo la inn brile, ou pran semin, ou kit Quatre Bornes, al ver Flic en Flac, ver Cascavelle, ou pou trouv dan ou gos. Sa bann tiyo la inn poze sir later. Me sa bann tiyo ki poze sir later la, finn peye pou fer anfouisman, sa ou kone ki apel anfouisman, fouye, met tiyo pou ki li proteze. Me tiyo pa finn peye, inn pey petet pou anfouisman ou kontrakter. Parski li ena enn kou sa, fouye. Me inn pey li petet pou fouye, me selman inn poz li lor later, nou'nn aksepte, nou'nn aprouve, inn pey boug la, inn pey le kontrakter. Mo pa kone mwa, mo pe trouv sa ki mo pe trouve, lanket pou dir mwa kot inn ale sa 700 milion la. Nou pe koz enn size kot kan ou pe met enn tiyo, ou pe fer enn investisman sur le long terme, de dizenn dane pou ki ou asire ki ou pa gagn problem delo. Eski ou pa panse bann kontrakter ki'nn fane, nou get li odela de lapolitik, hein, odela de manda de diferan gouvernman, ou pa panse bizin met enn sistem, sirtou dan sekter delo, bann kontrakter ki'nn fane, bizin blacklist zot, zame redonn zot kontra? Avan mo dir ou enn mo lor la, mo enn ti koreksion. Sa bann tiyo ki nou plase la, Mervyn, nou pa pe koz 10 an la. Petet nou pe plas zot pou 25 an, 30 an la. De dizenn, plizier dizenn dane. Parski ki fer, nou pe investi la. Tiyo la, bann nouvo materyo sa, bann tiyo ki pou tini ankor petet 25 an. Nou'nn plas li kot nou'nn plas li la, avek danze ki ena, avek problem ki li kapav rezoud, parski okenn pei mo pa'nn trouv tiyo plas lor later koumsa. Mo pa'nn trouve sa. Bon. Deziem soz, bann kontrakter ki finn fane, ki finn fer erer, be nou ena bann institision ki pou bizin pran zot responsabilite par rapor a blacklisted. Parski si ou'nn fane enn kou, de kou, trwa kou, be nou pa kapav pran larzan piblik e mo vinn remet ankor dan ou lame. Par exanp, ou dir mwa ki rezervwar ki zordi 16 mwa la, mo lans enn tender pou nouvo rezervwar, be mem kontrakter gagn sa rezervwar la pou li fer. Me ena enn problem. Enn dimoun ki al pran loan, si lor MCIB, li pa gagne. Wi, wi, wi. Bann kontrakter, zot pa kapav res fane, zot kontign gagn kontra. Bann institision bizin regete. Wi. Aster, enn lot zafer ki mo konpran, ki fer bann tiyo pe kase, dimoun pe gagn problem, Patrick Assirvaden, se ki ena plas, inn plas bann tiyo kot li pre avek sime, kot bann pwa lour pase. Donk, ofiramezir ki zot res pase, sa met enn presion terib lor sa bann tiyo la, ek bann tiyo la kase lerla. Be ena enn etid ki fer sa, non? Mo pa kone kouma apel sa, se pa drilling, zot get sol la, zot get sa bann zafer la, pou gete ki zisteman li pa afekte par lepwa ki ena a la sirfas. Be kan nou pe koz dezinvestisman par miliar, kouma nou kapav fer enn travay amater koumsa, ki met nouvo tiyo ek li pe kase o bout de kelke mwa akoz kamion pe pas laba? Mo dakor avek ou ki ena sertenn plas, Zot mem pa finn met li anba later enn pe, zot met li kareman lor later. Aster la, ena plas kot zot ti bizin met li petet 1 met ou 2 met, mo pa kone mwa, hein, mo pa teknisien, me zot met li mwins ki 1 met. Avek rezon, avek transpor ki pas lor la, avek pwa bann veikil lor la, efektivman, tou dimoun dir ou sa, tou inzenier konn sa, ki bizin met li enn sertenn profonder pou li pa gagn sa pwa la. Me kouma mo dir ou ankor enn fwa, sel enn lanket bien determine pou dir, zordi, ki kantite tiyo finn met anba later, ki kantite tiyo ki efisian, ki pe travay. Parfwa, inn met anba later, ki pa pe travay osi, delo pa pe pas ladan. Pena delo mem ladan. Konbien inn pey bann kontrakter? Kisannla inn fer sa? Eski nou kapav demontre lor bann sif ki nou distribision finn ameliore par rapor a set, parski kan ou investi 700 milion, ou bizin ena bann sif montre ki, efektivman, sa investisman la inn montre ki ou'nn amelior ou sistem. Zordi, mo pa ankor trouv sa. Mo get li dan enn fason global. Mo pa trouv li koumsa. Nou pa kapav koz 24/7. Sa se, ou kone, la ou ena dir enn lot zafer ki pou fer mwa, mo mood gate la. Wi, la ou bes mo sansibilite la, ou kone. 24/7, se pli gran eskrokri politik ki le gouvernman MSM inn fer depi, mo krwar depi bann eskrokri ki kapav vinn existe. Le pli gran 24/7. An 2014, zot promet 24/7, tou dimoun panse 24/7, be nou pou gagn delo partou. Sa se le pli gran eskrokri, mansonz ki finn dir lapopilasion depi le 10 dernie lane. E zordi, li pa koz 24/7. Zordi, si ti pe gagn 8 er-d-tan, aster la ou pe gagn 4 er-d-tan. Parski lasesres, parski pa'nn fer nanye. Parski la, mem bann baraz. Me, sorry, mo aret ou lor la, nou koz 24/7, me bann sif ki ti pe done o parlman, si pa nou'nn atenn 70%, 82%, 24/7, ou pou dir mwa sa bann sif la osi, li vo seki li vo, li fos. Zot rakont sa ki zot le rakonte. Kisannla ki ti ena akse a sif? Zot rakont sa ki zot pe rakonte. Si zot vremem ti pe rakont kouma ou dir mwa, 42%, 40% fwit. 37 a 43%. Me zordi nou pa ti bizin ena sa kantite fwit la. Zordi nou pa ti bizin ena sa kantite. Ou realize, nou bann rezervwar, si li ranpli kouma bizin, nou pena fwit, enn fwit rezonab. Ala, on dir tou pei ena fwit. Enn fwit rezonab, kouma dir bann losses lor laliny. CEB osi ena losses lor so bann laliny. CWA bizin enn losses ki akseptab. Me nou bann rezervwar ti pou sifi pou nou viv. Parski kifer? Parski si ou bizin 10 met kib pou ou, pou viv antan ki personn, me kan nou avoy sa lor laliny, ou gagn zis 4 met kib. 6 met kib perdi, savedir ki nou bizin fer? 20 met kib. Exakteman, nou bizin fer 20 met kib pou servi zis 10 met kib. Savedir, li enn trou san fon. Zisteman, ou'nn koz lor enn to de perdision ki bizin rezonab. International Water Association ek Labank Mondial, li dir koumsa ki lanorm ki akseptab an se ki sazi di to de perdision dlo, li 25%. Nou, nou a 62% la. Eski ou panse nou kapav atenn sa sif de 25% la? Mo pa pe dir forseman dan ou manda, me, ale, dizon dan ou manda, ki pou target? Difisil mo dir enn target. Nou bizin fer tou pou ki nou bes sa 62% la. Nou bizin fer tou. Li pa pou anpire. Nou bizin fer tou pou li pa anpire. Nou bizin fer tou parski nou bizin investi dan pipe replacement program, nou bizin investi dan kalite bann tiyo nou mete, nou bizin investi dan kalite travay ki nou pou fer, nou bizin investi dan bann kalite de bann dimoun ki siperviz sa bann travay la. Ou kone, dan sa lanket ki mo'nn demande lor sa rezervwar la, mo'nn demande osi ki sipervizion CWA inn fer. Ou mont ou lakaz, be ou bizin met feray dan ou dal, bizin met feray dan ou kolonn. Be ou les mason la, ou les kontrakter la met feray ki li le, ou pa al chek li, ou pou gete, ou dir, "Wi, efektivman, avan pe koul dal, mo pe cheke si vremem met feray, tansion ena banbou ladan." Ou konpran mwa la, pou apre 2 semenn, 3 semenn, ou lakaz koumans fele, tou pe kraze. Me savedir, sipervizion CWA bizin asire. Parski mo'nn trouv foto, parski pa mo'nn trouv foto, mo'nn trouv foto, bel inaugirasion ti fer. Fode ou get foto, fode ou get riye, fode ou get badinaz, pe riye. Apre 16 mwa, zordi, bann dimoun dan Cluny, bann dimoun dan New Grove, bann dimoun dan lesid, pa pe gagn sa rezervwar la pou servi delo, pe bizin ponp depi borehole pou donn zot. Alor ki ti'nn fer sa pou amelior sistem delo dan sa rezion la. Me dan sertenn, ou pe koz sirveyans, dan sertenn anket zournalistik, nou'nn trouve, par exanp, ki bann personn kouma Deodhani, par exanp, ti prezan lor site CWA. Be nou demann nou kisannla efektivman, li bon koz sa, parski souvan nou koz lor bann politisien, bann ex-minis, tousala, me bann dimoun ki responsab CWA, bann nomine politik, bann inzenier ki travay, bann dimoun ki ena bann rol a responsabilite laba, zot osi, zot bizin et teni responsab de zot akt kan zot ena enn sertenn responsabilite. Donk, Patrick Assirvaden, ou konfian ki disi lafin ou manda kom minis de titel responsab di sekter delo, ou pou resi amenn enn sanzman dan sa sekter la, dan distribision delo, kaptaz delo e sirtou to perdision delo? Bizin kapav amenn enn ameliorasion. Travay la enn gro travay. Travay la demann, mo pa enn exper dan sa zafer la, mo enn zesioner dan enn minister. Mo pe zer enn minister avek tou sa ki li konporte. Hein? E mo'nn viv plis dan le sekter enerzetik ki dan delo, mwa. Me se vre ki lazestion demann ki mo demann bann dimoun ki pe zer sa, Water Resources Unit, mo minister isi, plis la CWA, demann ki nou ena enn zestion de sa sekter la. Ou kone, nou gagn sifizaman lapli pou ki nou reponn a nou bezwin dan delo, nou. Sinpleman ki laplipar delo, ou sinon preske tou delo lapli ki tonbe, tou ale. Nou bizin kaptaz, nou bizin rezervwar, e nou bizin nou bann tiyo, bann tiyo ki nou pou ranplase, bann tiyo de kalite, met kouma bizin. Li ase sinp sistem la, si ou get bien. Li pa bizin bel teknik, me selman bizin ki ena lavolonte, bizin ena lasinserite pou al dan sa direksion la. E mo, biensir, o prosin bidze, mo pou vinn avek enn plan an term de rezervwar, an term de kaptaz e an term de sanzman de bann tiyo. E lerla, bizin aplik. Se sa ki enn de dimoun pa tro kontan. Mo pou bizin aplik enn politik de riger. Mo'nn dir, mo bizin profesionel, mo bizin dimoun ki accountable, mo bizin dimoun ki kapav reponn zafer pou zafer. Mo enn tipe brit lor sa kote la. Mo dakor. Mo enn tipe, mo inpoz sertenn kiksoz. Me dan sistem ki nou ete, avek manda ki nou'nn gagne pou diriz sa pei la, mo pena lot swa d'et enn tipe inpozan e mo pou inpoze, parski intranzizan, sa definitivman. Kan vinn lor sa latab deryer mwa la, kan fer reynion isi, vreman la sorti isi transpire. Bann la transpire. Se sa, se mo fason opere, e mo bizin rezilta, parski sa dimoun ki'nn avoy mwa, ki'nn avoy sa gouvernman la o pouvwar, inn avoy nou pou donn bann rezilta, e sa bann rezilta la, nou pa pe fer zot enn faver sa, zot merite gagn enn ameliorasion delo, gagn delo kot zot, e ena mwin de gaspiyaz, mwin de lese ale, be, se enn tipe mo stil opere la. Ki ou ena pou dir, pou termine, Patrick Assirvaden, a tou bann internot ek telespektater de lemision Anou Azir lor Télé Plus par rapor zisteman a problem delo ek sirtou to perdision, proses bann konplint, tousala, parski mo panse dimoun souvan zot lase, zot plin, zot dir koumsa ena otorite, nou pe telefone, nou pe fer nou par, me selman pa pe fer nanye, be ki ou ena pou dir pou sa bann dimoun la? Apel, me vinn avek pou sa emision ki ou pe fer la, e mersi, okontrer, ou pe sansibiliz dimoun, hein. Mwa, mo apresie se soz la, hein. Mo apresie ki ena enn sertenn kanpagn de sansibilizasion pou explik lapopilasion kot nou ete, kot nou arive. Zordi, nou tou anba 40%. Ou realize, lane dernier, li 94%, o mem moman. 94%, mwin de 40%. Ou realize ki sitiasion nou ete, lapli pa pe tonbe. Nou pe retrouv nou, nou an faz 2 la. Petet nou pou al an faz 3, si nanye pena dan kelke zour. Donk, tousala pou dir ki mwa, mo lapel, se ki lapopilasion, se ki li pa le bon moman pou nou fer enn blame game. Mo pa la pou zet lablam lor blam lor X ki'nn fer dan lepase, non. Mwa, mo pe bizin zer enn sitiasion azordi, e pou zer sa sitiasion la, nou bizin kolaborasion de tou dimoun. Enn, nou bizin kolaborasion dan lefisians dan nou servi delo. Nou pa kapav gaspiy delo. De, nou pou bizin fer sa sakrifis la ansam. Savedir, kot ou ti abitie gagn 4 er-d-tan delo, ou pou gagn zis 2 er-d-tan, nou pe bizin avoy kamion, nou pe bizin avoy kamion sitern pou ed bann dimoun. Nou met bann tank partou, bann tank de 1000 lit, 9000 lit, pardon, dan bann rezion, mo krwar nou met 12 a 15 tank, kot nou mete partou, partou. Nou ena bann exizans. Bon, mo demann lapopilasion, kouma dir, nou koopere. Mo pe apresie ki bann dimoun kouma ou pe vinn dir ena leakage par isi, kot la ou dir mwa, eben, mo pou pran bann ladres avek ou. Pou ki nou kapav amelior sistem la. Li pa pou fer dan enn zour. Mo pa kapav promet 24/7 kouma ti vann enn rev enn tan. Non. Nou bizin gradielman, avek enn plan dansam, zer li. E mo demann, mwa, sa ki mo demann lapopilasion, se ki nou ansam dan mem bato. Dan Moris, nou pei sa, nou bizin ser koud ansam pou pas sa water stress ki nou ena la, zer sa, parski sinon, si nou rezervwar kontign de vide, li vinn sek ziska fin mars, avril, be nou pa pou ena delo pou ki nou reponn a latant de lapopilasion pou zot bezwin kotidien e pou lekonomi. Lerla, li pou enn extrememan grav, e mwa, mo krwar ki nou ansam, nou ser lekoud pou ki nou kapav avanse ansam. Patrick Assirvaden, mersi boukou pou set antretien akorde a Télé Plus, ki nou pe pas dan lemision Anou Azir. Mersi a vou. Mersi oumem.